Yn enw fideo wain, dwi'n 11 mlwydd oed, dwi'n byw yn Gwrdd y Gycha, Llanrhaeadr. Dwi'n gallu swain llaws bach odro, cnifio bach, pinsio, mwynhau bod dim yn ddigwyr. Dyn ers yng ngeni, dwi wedi gweld yn byd arall i blaen ffarmio. So, al fi ar y soffa yma, mae'n hi a mi. Y ddau yma nes i ddewis. Gwion, Owen, Griglyd a Gito Harry fel ni fach. Gwion, nes i ddewis o, mae'n dda efo'r ochr godro. Rhaid tynnu fe yn yr fferm erioed. A mae jyst rhyw way of life, jyst o'ch chi ddim mewn ffordd. Yn lot yn gwneud bob bydd, a dwi'n mwynhau o dig wir. A dyn Gito arall dyn, wrth i fod chwarae machines piranha. Dwi wedi gwylio bob penod y Fferm Ffactor o'r cychwyn. A ni'n meddwl, diws, bysa dda cael ei gor yna, mae'n siŵr bysa. A diw, dyma Owain yn gofyn wrthi de, sy'n eisiau gwneud, diw ia, pam ddim yn ni. Dwi'n meddwl bod gyda ni siawn sgol iawn. Bydd pob o'r beth gwahanol i gynnig i'r tîm lly de. Da ni'n gallu troi llaw i dipyn o beth a dig wir o'n cysylltu ohono ni ydyn. Tîm gogrydd i gwir. Gobeithio fyrwn ni weithio i gystad, dyn ni edrych yn Fferm Ffactor yma. A reid gorau allwn ni mewn. Tîm eraill, ddwch chi'n cyfarfod ni, wrth chi'n anghofio ni. Ond da ni dweud un peth, os y saith yn golygu fi o'r run fi yma ni. Dwi'n edrych ymlaen fawr iawn i gael mynd ar Fferm Ffactor. Dwi'n brofiad hollol wahanol. Os gen fi dweud tîm eraill, just watch out de, mae Ges i'r ron yn dod.